Hola chicos, ¿cómo andan? Es Keila y Hanji y hoy les traemos Slime. Bueno, Vamos a la primera receta y vamos a ver si nos sale. seguramente, pero bueno. Sal, detergente y bueno, unos tarritos y unas cucharitas. Primero, Primero vamos a poner el detergente. muchísimo. Bueno, listo. Suficiente. Espérate, como que se sube mucho. ¿Sí? Ahora vamos a poner sal fina. Gruesa, mira. La mentira no se lo hago. Pero bueno. Vamos a revolver. Y vamos a ver si nos sale. No me está saliendo. Bueno, qué pena. Bueno chicas, vamos a pasar a la segunda. Ay, no, re ahogado, no me sale. No, a mí tampoco. Bueno, que igual si le sale, porque o sea, la verdad creo que no hemos hecho tanto, pero no salió la verdad. Re aguado. Y vamos con la siguiente prueba. Detergente. Maicena. Esta es muy light acá, cinta. ¿Cómo ya se está haciendo acá? No, porque y es para comer. Nadia y sí. Bueno, tengo que poner algo más. Yo sé que le tengo que poner algo. No tengo que poner. No importa. Vamos haciendo. Te queda espectacular, creo. Sí, te queda bien. Está saliendo, chicos, miren, es un milagro. Arre. La verdad, es la primera vez que lo he hecho. Bueno, vamos a hacer un poquito más de maicena, No hay como ponerla, no hay como una masita, pero sí está bueno cuando hay. Chiquitito, más de maicena. Kenny. Bueno, ya me está casi saliendo. Fallido. Ay, sí. No está fallido. Miren, chicos, vamos a mí. A cortar. Miren, pones así ahí y no se te pega. Miren, ¿viste? Así que no tengo problema. No, pero chicos, eso sí, tienen que hacer así para existir. Mira. Se va a tirar. Bueno, ya que está quedando bueno. Igual quedó en el color rosadito y es por el color de esto. Mira. Es por el color de eso, si no quedaría blanco. Esto lo trajimos de la luna. Nada, mentira, chicos. De la luna, es especial. Ay, mira qué bonito. Miren, miren, se va a ir tirando. Esperen que ya se va a cortar. No, pero salió bonito. No, salió bonito, sí, pero... Miren, chicos, miren. Miren, vamos por el cuarto. Chicos, si lo manosean un poco más, se va a estirar. Mira cómo se estira. Yo no sé si se me va a estirar porque ya se me está dando la cosita de que se me va a cortar. A mí no, chicos, porque yo lo vamos a hacer fuera. Bueno, ya
qué? Vamos por el cuarto. Miren. Bueno. Y... Bueno. Tercero. Vamos a hacer un bigote de Camilo. Ah, el cuarto. Esperen, chicos. Bueno, ahora Que mi barba. otro bigote. Dame que te lo paso. Yo no lo voy a Vamos por el cuarto. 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 Segunda la mano y sal. Bueno. Ah, revestido. Mejor saca un poco. Casi todos los videos hacemos lío. Fallido. Fallido. Bueno chicos, hasta acá hasta quedó el video. Espero que Espero les que haya gustado. Regalen un like y suscríbanse en el botón campanita. Y activen la campanita. Comenten. Ah, y chicos, hagan preguntas. Bueno, acuérdense de comentarios, en los comentarios escribir ideas de slime y slime Para preguntas. hacer en los